Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Hari ini cerah banget. Kebetulan hati gue juga cerah. Jadi kita pagi ini akan nge-review N9 Siskiyou 2021. Cus. Kali ini saya akan menginformasikan ke agan-agan semua. Jadi apa aja besutannya Siskiyou N9 ini di edisi 2001. Oke, kita mulai di komponen depannya guys. Depan ini dia sudah menggunakan ban lebar ya, ban lebar, dan itu produk dari Swalby Magic Mary dengan wide itu 2,6 inch. Tentu saja dia pakai 275, dan ini sudah boost guys, sudah boost. Oke, lalu di sini ada forknya. Dia sudah menggunakan Fox 36 Performance. Jadi ini juga sudah support di 29 karena ini adalah 27 plus guys. Jadi lo yang mau upgrade ke frame 29 ini sudah mumpuni banget. Apalagi ada fendernya ya, sudah ada fendernya, dan itu terlihat lebih gagah. Lalu kita akan lari ke kokpit. Ini setang yang terpasang ada rest face, dan itu bawaannya guys, posisinya udah enak banget. Jadi aku udah coba tadi, posisinya enak banget, dan hand gripnya menggunakan Ergon. Ini brake-nya udah di-upgrade ya guys. Jadi brake-nya udah lari ke Diori XT M8000. Jadi memang lebih smooth dan dia juga lebih enak tentunya. Lalu di bagian tengah dia menggunakan suspensi float DPX2 yang dari produk Fox. Di sini memang besutan dari N9 Siskiyou adalah dia travelnya 170, E2E nya 205 mm. Memang ini pas banget untuk Siskiyou ya. Jadi jika nanti mau upgrade bisa ke coil atau apa, tapi jelas ini bawaannya pabrik aja sudah keren banget guys, enak banget. Dan dia juga sudah VVP ya, modelnya tuh loh, prototype. Jadi kelihatannya itu kayak kokoh, sedangkan dia tuh bisa pivot gitu guys. Pivotnya bergerak, enak banget. Walaupun bentuknya kayak kaku, tapi pas dipakai kayak gini contohnya ya, nah dia bergerak guys. Jadi pivotnya ini nggak tahu ya, si engineeringnya ini mendesain seperti ini tuh kok pas banget dan enak banget. Kenapa jenis pivot seperti ini enak? Karena saat kita mengambil tikungan terus tuh nge-gap, dia tuh nge-follow kita, nggak liar guys. Dia tetap gimana, anteng kalau kita bilang gitu ya, anteng banget, nurut kita mau kemana, enak banget. Jadi waktu aku pakai brem, wah ekspektasiku di luar lah, Yahut. Lalu di belakangnya rotor update ya, dia sudah pakai XT updatean. Di belakangnya sama, dia menggunakan Magic Mary 2,6 dari Swalby, dan gearnya sebelah sini om, gearnya ini 12 speed, yang tertinggi 51 guys, udah gedenya kayak piring banget. Jadi lo mau nanjak gunungnya bagaimanapun pakai ini anteng, apalagi depannya single speed ya kan, dan terkecil itu 10. Jadi tetap semua ini bawaannya masih dari Siskiyou N9. Dia menggunakan XT, RD juga XT. Tidak ada penambahan yang signifikan, hanya beberapa upgrade itu ya, kayak stem sama brake itu upgrade. Seat post, untuk seat post juga bawaannya ya, Trans-X 150, tinggi banget. Pokoknya puas banget buat enduroan Estian. Tapi kalau kita buat untuk enduro dan downhill ya diturunkan guys. Oke, ini memang sultan banget lah, gua suka. Nanti kita akan lihat videonya bagaimana aku coba ini di track. Yang jelas di luar ekspektasi. Awalnya kan gimana ya, aku sanggup nggak ya untuk mengendalikan ini gitu, karena kan kelihatannya kayak berat, kayak kokoh gitu kan. Ternyata pas aku pakai itu di jam itu bisa tinggi banget. Jadi airtime kita tuh, kita mau whip itu enak banget. Pokoknya
seru banget lah pakai N9 Sisku ini. Apalagi edisi 2021 ya. Bobotnya juga nggak berat, ringan banget. Buat biasa. Terima kasih buat agan-agan yang sudah ngeliat video saya. Mudah-mudahan nanti ada sepeda yang lain kita akan review tentunya. Jangan lupa like and subscribe. Terus jika ada pertanyaan silahkan untuk di kolom komentar ya guys. Insya Allah gua bisa jawab. Itu saja yang dapat kita review. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat endorsan dari Om Bair, jadi akan kami review bagaimana nanti rasanya sepeda ini, apakah settingannya sudah sesuai, terus itu teknik-tekniknya bagaimana pengambilannya, nanti akan di follow juga sama Mas Vicky, dia sedang menggunakan GoPro. Kita tunggu keseruannya di dalam guys. Oke, sampai jumpa di track. Ciao. Sudah. Ganti ya. Oke, siap. Jadi Oke. belakang sini aja biar kelihatan anunya. Udah ini kan? Oke, aku ready. Siap. Siap. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Tracknya agak basah guys pagi ini. Sepeda Om Bayan ini N9. Enak banget. Sepedanya pas. Jadi poligon ini enduro. Enak guys. Pokoknya settingannya pas ini. Ini juga guys. Sangat dia satu lagi. Wow. Mantap. Keren. Jadi mantap ya. Tinggi banget, enak banget sepeda ini. Jadi dia jenisnya VVP, suspensinya VVP, level 170, disc enduro, keren banget. Jadi untuk hasil hemat, seru guys, seru. Tracknya juga mumpuni. Jadi walaupun dia becek basah, dengan ban 26 tetap dapat actionnya guys. Wah, ini sepeda enak banget, enak banget, seru. Woo! Jangan lupa ya guys, di like and subscribe. Track PPDH Kutim, kita akan masuk ke track 2.